Okay. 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 One, two, three. And after that, take One, two, three. I am taking pictures. Okay, take video now. It is video too. Okay, Ngaˬ lehˬ hpaˇ mawˇ liˇ, chi teˇ ngaˬ g'uˇ paw maiˉ, chi teˇ ngaˬ paw maiˉ lehˬ, g'uˇ paw maiˉ, chi teˇ caˉ paw laˇ-oˬ, chi teˇ awˬ paw siˉ dawˇ, chi teˇ awˬ paw sheh hk'aˇ laꞈ, ve teˇ awˬ yuˇ haˍ paw dawˇ moˍ-e, chi teˇ awˬ hpiˇ teˇ paw saiˉ, chi awˬ ngaˬ ve family mehˍ awˬ ma leh mehˍ, family mehˍ. Laˇ mvuhˇ miˇ ve paˍ htaˇ caˇ paw laˇ mehˍ chaw mawˇ mehˍ. Thank you, thank you.